מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף נ"ד עמוד ב' די לעצטע שורה. נטל את הדם ממי שממרת בו. איז געשטאנען די משנה, דער כהן גדול, ער האט געענדיגט מיטן קטורת, ער איז גרייט צו גיין שפריצן דאס בלוט פונעם פר, גייט ער צוריק ארויס, ער דארף עס גיין נעמען, דארטן איז געשטאנען א כהן על רובד הרביעי האט עס געמישט, ער גייט צוריק ארויס, ער נעמט דאס בלוט, און יעצט גייט ער אריין אינעווייניג אין קדשי קדשים. זאגט אונז די משנה, ווען דו שטייסט אינעווייניג אין קדשי קדשים, דו ביסט גרייט צו שפריצן, זאגט אונז די משנה איין מינוט, ווען ער האט געשפריצט, ולא היה מתכוון לא להזות למעלה ולא למטה, אלא כמצלף. וויל די גמרא יעצט פארשטיין מאי כמצלף? די לשון כמצלף, וואס טוט ער דא? וואס טוט ער יא? וואס טוט ער נישט? וואס מיינט דא כמצלף? אויף דעם ענטפערט די גמרא, מחוה רב יהודה, רב יהודה האט געוויזן כמנגדנא, אזוי ווי איינער וואס געבט מלקות, דאס הייסט אזוי, ווען איינער געבט מלקות פאר א חבר, יענער ליגט, ער ליגט אויף א בעט, אויף א האלץ, וואס זאל נאר זיין, און דער שלעגער שטייט, און ער האקט אים אריין, איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, יעצט דאס איז פשוט, ווען ער שלאגט אים, שלאגט אים נישט אויף איין פלאץ, נאר הייבט אן ביי די shoulders, און שטאטליך גייט אראפ נאך איינס, צוויי, דריי, פיר, און ער גייט אראפ זיין גאנצע body. די זעלבע זאך איז דא אויכעט, אלא כמצלף, ווען דו גייסט דא שפריצן דעם בלוט, שפריץ נישט אויף איין פלאץ, איינס, צוויי, דריי, ניין, אלא כמצלף, די dots פונעם בלוט קומען אייביג נענטער נענטער צו זיך, זאל זיין אזויווי א שיינע שורה, אלא כמצלף, דאס איז די וועג ווען דו גייסט שפריצן דעם בלוט, אזוי דארפסטו עס גיין שפריצן. יעצט פאר מיר דא ווייטער גיין, לאמיר נעמען מיט א שטיקל הקדמה. לאמיר מיט אנקוקן די פסוקים וואס רעדן דא פונעם גיין שפריצן די בלוט אינעם קדשי קדשים. יעצט אז מען קוקט אריין אין פרשת אחרי מות, זעט מען צוויי פסוקים וואס באהאנדלן דעם נושא. פארוואס האב איך צוויי פסוקים? פשוט, ווייל דער כהן גדול גייט צוויי מאל אריין אין קדשי קדשים, איינמאל פארן פר און איינמאל פארן שעיר. איז לאמיר אנקוקן די פסוקים. תורה זאגט אונז, ולקח מדם הפר, דו זאלסט נעמען דעם דם הפר, והזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, קום אריין פון די מזרח זייט, און דארט באצבעו מיט די צווייטע פינגער מיט דעם זאלסטו גיין שפריצן, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן הדם באצבעו. דאס איז איין פסוק וואס רעדט זיך פונעם פר, און מ'וועט אין א מינוט בעסער צונעמען דעם פסוק אביסל בעסער צו פארשטיין. עס איז דא נאך א פסוק, די נעקסטע פסוק, וואס רעדט פונעם שעיר, ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, ער דארף גיין שעכטן דעם שעיר להשם, והביא את דמו אל מבית לכפורת, לפרוכת, און ער ברענגט עס אריין אינעווייניג צום קדשי קדשים, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, ער גייט מאכן די זעלבע עבודה אינעווייניג, אזוי ווי ער האט געמאכט פארן פר, מאכט ער יעצט פאר דעם אויכעט, והזה אותו על הכפורת ולפני הפרוכת. יעצט אבער לאמיר צונעמען אביסל די פסוקים, אביסל נענטער אנקוקן די פסוקים. אז מען קוקט אן דעם פסוק, רעדט דא די תורה פון צוויי פארשידענע סארטן שפריצן. ס'איז דא איין שפריצן וואס איז על פני הכפורת, וואס פאר דערווייל לאמיר אויסטייטשן, ער שפריצט עס אויפן דעקל פונעם ארון. שפעטער איז דא נאך איינס וואס דאס איז ולפני הכפורת, נאך א שפריצונג וואס דאס מאכט ער פארן ארון, דאס רירט נישט אן דעם ארון. די זעלבע זאך ביים שעיר אויכעט, והזה אותו על הכפורת, איין בלוט וואס מען שפריצט על הכפורת, שפעטער איז דא נאך איינס וואס דאס איז ולפני הכפורת, וואס מען שפריצט פאר דעם, ס'רירט נישט אן דעם ארון. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, קוק איך וויל דיר זאגן אינטערעסאנטע זאך, תנא, כשהוא מזה, ווען ער שפריצט, אינו מזה על הכפורת, זאלסטו וויסן, ער גייט נישט שפריצן אויפן כפורת אליינס, ניין, ער רירט נישט אן, די בלוט רירט נישט אן דעם כפורת, אלא כנגד עוביו של כפורת, נאר ער שפריצט אקעגן איבער דעם דעקל פונעם כפורת, דער דעקל פונעם ארון, towards יענע direction, די הויכקייט, towards דארטן שפריצט ער. אבער זאלסטו וויסן, די בלוט גייט קיינמאל נישט אנרירן דעם ארון. נאר וואס יא? איך האב געזאגט ס'איז דא צוויי סארטן שפריצן, ס'איז דא איינס וואס איז על פני, איינס איז לפני, זאגט יא ס'איז דא צוויי. און זאלסטו וויסן אזוי, כשהוא מזה למעלה, ווען ער שפריצט אויף ארויף על, זאלסטו וויסן דעמאלס וואס ער טוט איז, מצדד ידו למטה, זיין האנט וואס נארמאל איז אויף ארויף דרייט אויף אראפ, און ער שפריצט אויף ארויף. כשהוא מזה למטה, ווען ער מאכט די לפני, דעמאלס ער שפריצט אויף אראפ, מצדד ידו למעלה, ער דרייט אויס צוריק זיין האנט אויף ארויף, און דעמאלס ער שפריצט אויף אראפ. דאס זענען די צוויי וועגן וואס דו זאלסט גיין שפריצן, און דאס וואס די תורה וויל אונז דא זאגן, ס'איז דא על, ס'איז דא לפני. די על מיינט איך שפריץ אויף ארויף, די לפני מיינט איך שפריץ אויף אראפ. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איז די obvious question, דו זאגסט מיר דא, זאלסטו וויסן, ווען איך גיי שפריצן אויף ארויף, הגם וואס די תורה זאגט מיר על פני הכפורת, זאגט ער ניין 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 איך מיין נישט דעם כפורת אליינס, איך מיין נישט דעם דעקל פונעם ארון, איך מיין נאר די דירעקשאן, די הויכקייט טאווארדס דארטן זאלסטו גיין שפריצן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, מנא הני מילי, פון וואנעט נעמסטו דאס? די תורה זאגט מיר זייער קלאר ביים פר שטייט על פני הכפורת, ביים שעיר שטייט והזה אותו על הכפורת, קומסטו מיר זאגן ניין, ס'מיינט נישט אויפן ארון אליינס, טאווארדס דארטן, אבער נישט ס'זאל אנרירן. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון וואנעט ווייסטו דאס? יעצט פאר מ'וועט ווייטער גיין, לאמיר אביסל נאך צונעמען דעם פסוקים דא. ווען די תורה זאגט אונז ס'איז דא שפריצן, ס'איז דא אויף ארויף, ס'איז דא אויף אראפ, ביים פר און אויך די זעלבע זאך ביים שעיר אויך. וויפיל מאל דארף איך שפריצן אויף ארויף? וויפיל מאל דארף איך שפריצן אויף אראפ? יעצט אז מ'קוקט נענטער די פסוקים, עמיר זעהן ווי די תורה זאגט אונז די נאמבער. אין די ערשטע פסוק ביים פר שטייט דארטן אזוי, והזה באצבעו על הכפורת. יעצט דא ווייס איך למעשה נישט ווען איך גיי שפריצן אויף ארויף וויפיל מאל, איך ווייס נישט. תורה זאגט נאר והזה באצבעו על פני הכפורת. איז ביים פר, ביים אראפשפריצן, דא שטייט שוין יא, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים, דא זאגט מיר שוין די תורה יא, ווען דו שפריצט אויף אראפ, זיבן מאל ביים פר. פיין. איז לאמיר אנקוקן ביים שעיר, דארטן זאגט אונז די תורה, והזה אותו על הכפורת. די ווארט אותו איז איבריג, ווייל ס'וואלט געקענט שטיין והזה על הכפורת. וואס מיינט והזה אותו על הכפורת? זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן ווען דו שפריצט אויף ארויף, איינמאל, אותו, איינס, דאס איז גענוג. אבער יעצט ולפני הכפורת ווען איך שפריץ אויף אראפ, ווארט איך האב נישט קיין נאמבער דא, איך ווייס נישט וויפיל מאל. דאס הייסט, ביים פר זאגט מיר די תורה א האלבע אינפארמעישן, און ביים שעיר זאגט מיר די תורה א האלבע אינפארמעישן. ביים פר זאגט די תורה ארויף, איך געב דיר נישט קיין נאמבער, אה אראפ, זיבן מאל. די זעלבע זאך איז אויך ביים שעיר, ארויף זאגט מיר די תורה איינמאל, אבער אראפ ביים שעיר זאגט מיר די תורה נישט קיין נאמבער. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, אקעי, דו האסט מיר געגעבן א גאנצע בילד דא, ארויף, אראפ, יא א נאמבער נישט א נאמבער. אבער איין זאך וואס איז געווען זייער אינטערעסאנט האסטו מיר געזאגט, אז על פני הכפורת, ווען איך שפריץ אויף ארויף, שטייט אין די תורה על פני הכפורת, אבער נאכאלץ ס'מיינט נישט זאל אנרירן די ארון. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מנא הני מילי, פון וואנעט ווייסטו דאס? אמר רב אחא בר יעקב אמר רב זירא, זאגט רב אחא בר יעקב בשם רב זירא זאגט אזוי, אמר קרא, די תורה זאגט אונז, והזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. ביים שעיר להשם, זאגט די תורה והזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. און אויף דעם טענה'ט ער, לא יאמר למטה בשעיר. לכאורה די ווערטער ולפני הכפורת ביים שעיר, דאס וואלט נישט געדארפט שטיין, דלא צריך, ווייל איך ווייס פון גארנישט מער אינפארמעישן פון דארטן, דגמר ממטה דפר, ווייל איך ווייס שוין אז מען דארף מאכן זיבן מאל, פונעם שעיר ווייס איך גארנישט, עס שטייט נאר די ווערטער ולפני הכפורת. נאר וואס, איך לערן עס ארויס פונעם פר, ווי די גמרא גייט קומען צו די מסקנא, די תורה זאגט אונז ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, לערן איך פון דעם אז ביים שעיר דארף איך מאכן די זעלבע ווי ביים פר. איז די ווערטער ולפני הכפורת ביים שעיר איז לכאורה איבריג. למה נאמר? איז ער מסביר למעשה פארוואס שטייען יא די ווערטער, פארוואס זאגט אונז די תורה ולפני הכפורת, קיין נאמבער שטייט נישט דארטן, און אז איך מוז עס מאכן דאס ווייס איך שוין פונעם פר, איז פארוואס זאגט מיר די תורה יא דאס? נאר איז ער מחדש א אינטערעסאנטע זאך, און ער זאגט אזוי. לאקושי על ללפני. די תורה וויל דיר זאגן, איך זאג דיר ולפני הכפורת, זאלסט עס מאכן פארן כפורת, זאל נישט אנרירן די ארון. די ווארט איז איבריג, און די ווארט איז דיך מגלה, ווי אזוי זאלסטו יעצט גיין אויסטייטשן די אלע אנדערע ווערטער אין דעם פסוק? ווען די תורה זאגט מיר על הכפורת, זאלסטו וויסן די על מיינט נישט על, נאר ס'מיינט די זעלבע אזוי ווי די לפני. אזוי די ולפני מיינט פארדעם, מיינט נישט עס זאל אנרירן דאס אליינס, און דאס איז מגלה און עס זאל דיר זאגן די ווארט איז איבריג ווייל די ווארט קומט ארויסלערנען די רעשט פונעם פסוק ווי אזוי דארף מען עס מאכן, אזוי ווי די ולפני ווי די גמרא שמועסט אויס מה לפני דלאו על, אזוי ווי דו פארשטייסט די לפני הכפורת מיינט נישט אז ס'רירט אן דעם ארון נאר ס'מיינט פון פארדעם. אף על דלאו על, אזוי אויכעט די על הכפורת וואס שטייט אינעם זעלבן פסוק, זאגט ער זאלסטו וויסן, איך מיין נישט צו זאגן אויפן כפורת, נאר זאל זיין אביסל פארדעם. און פון ווי ווייסטו דאס? פונעם איבריגן ווארט, וויבאלד ולפני הכפורת איז איבריג, דאס איז מיר מגלה ווי אזוי דארף איך אויסטייטשן די אנדערע ווערטער. נאר פרעגט די גמרא אקעי, שיינע ווארט וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אבער פארקערט לאמיר דיר איינפרעגן אנדערש, אדרבה, איך קען טענה'ן די זעלבע זאך פארקערט, לא יאמר למעלה בפר, קוק ביים פר, דארטן זאג איך אנדערש, זאג דארטן די ווארט על פני הכפורת, דאס איז איבעריג, דלא צריך איך דארף עס נישט האבן, ווייל ווייטער קיין נאמבער שטייט נישט דארטן, נאר וואס מוז די פר צוקומען צום שעיר, אויב אזוי שרייב נישט די על פני הכפורת, איך דארף עס דאך נישט האבן, נאר וואס ס'שטייט יא, דגמר ממעלה דשעיר, איך קען עס דאך לערנען פונעם שעיר, איז לאמיר נעמען פארוואס שטייט ער למעשה יא? לאקושי לפני לעל. אפשר זאג איך דיר יעצט פארקערט. די על פני איז מיר מגלה ווי אזוי דארף אויסזען די ולפני הכפורת. אזוי ווי מה על על ממש, אזוי ווי ווען די תורה זאגט מיר על פני הכפורת ביים פר מיינט עס אויף דעם ממש, אף לפני על ממש, אזוי אויך די לפני וואס שטייט ביים פר מיינט אויך אויף דעם. און אויף אזוי זאגט ער, די זעלבע טענה וואס דו האסט דא געהאט ביים שעיר, און דו זאגסט איך האב א איבריגע ווארט ביים שעיר און דאס איז מיר מגלה דעת אויף צוריקוועגס, זאג פארקערט, ביים פר האב איך א איבריגע ווארט, און דאס איז מיר מגלה פארווארד. אזוי ביים פר מוז זיין אויף דעם, אויב אזוי שפעטער ולפני הכפורת מיינט אויכעט אויף דעם. און אויב אזוי האסטו דא צוויי וועגן, וועלכע איז איבריג? איז די ווארט ביים שעיר איבריג, אדער ניין איז דא א ווארט ביים פר וואס איז איבריג, און יעדער האט א לימוד פונקט פארקערט ווי די אנדערע. וואו שטיי איך יעצט? אויף דעם די גמרא מסביר האי מאי אי אמרת בשלמא למטה דשעיר לאקושי, אויב זאג איך זייער גוט אז ביים שעיר די ווארט ולפני הכפורת איז איבריג, און דאס איז מיך מגלה דעת ווי איך דארף אויסטייטשן די פסוקים פארדעם, דאס פארשטיי איך זייער גוט, און פארוואס מיר דאס זייער גוט? ווייל למעלה דפר מיבעי ליה לכדתנא ביה לרבי אליעזר בן יעקב. ווייל די ווערטער על פני הכפורת האב איך א שפעציעלע לימוד וואס רבי אליעזר בן יעקב האט דאס שוין גע'דרש'נט. דתנא דבי רבי אליעזר בן יעקב, על פני הכפורת קדמה, דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר על פני הכפורת קדמה, וואס לכאו' פארן פר דארף איך אים נישט דווקא האבן ווייל איך קען עס דאך לערנען פונעם שעיר, נאר זה בנה אב, דאס לערנט א בנין אב, אז כל מקום שנאמר פני אינו אלא קדם, אז יעדעס מאל ווען איך זע אין די תורה די ווארט פני, זאלסטו וויסן מיינט עס די מזרח זייט. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט. לפני הכפורת ביים שעיר איז מיר מגלה דעת ס'מיינט נישט דעם ארון אליינס נאר ס'מיינט ממש פארדעם. על פני הכפורת ביים פר, דאס זאגט מיר אז זאלסטו וויסן יעדעס מאל וואס ס'שטייט פני מיין איך מזרח זייט. יעצט ווי למעשה כאפט מיר דאס א חילוק? לאמיר ברענגען א פסוק, ואל יבא בכל עת אל הקודש אל פני הכפורת. ווי קען ער נישט אריינקומען? קום נישט אריין אין קדשי קדשים, אל הקודש אל פני הכפורת. לערן איך פון דעם, פני מיינט קדמה, מיינט מזרח זייט, דאס הייסט איך קען נאר נישט אריינקומען דורכן מזרח זייט פונעם קדשי קדשים. אבער איך געטראפן א צווייטן פלאץ, פון אויבן קום איך אריין, פון די זייט פון אונטן עפעס א אנדערע ענטרענס וואס איך האב געטראפן, קיין מיתה קען איך דיר נישט געבן. לאמיר ברענגען נאך א פסוק, והזה אל נוכח פני אוהל מועד, ביים פרה אדומה. צו וואו זאל איך שפריצן פונקטליך? אה, יעצט וואס דו ווייסט פני מיינט קדמה מיינט מזרח פארשטיי איך זייער גוט, והזה אל נוכח פני אוהל מועד, יא, טאווארדס מזרח זייט צו דארטן זאלסטו גיין שפריצן. און פארדעם זאגט ער לאמיר צוריק גיין צו אונז. על פני הכפורת ביים פר, דאס לערנט מיך אויס אז פני מיינט מזרח. ביים שעיר שטייט די ווארט ולפני הכפורת, לערנט מיך דאס אויס זאלסטו וויסן, די לפני הכפורת אזוי ווי דאס איז פארדעם, אלעס אנדערשט מיינט אויכעט פארדעם און נישט אויף דעם. אלא אי אמרת למעלה דפר לאקושי. אויב אבער ווילסטו מיר זאגן ניין, די ווארט איז דא די על פני הכפורת ביים פר, דאס איז די איבריגע און דאס איז מיך מגלה דעת ווי איך דארף אפטייטשן אנדערע ווערטער, אויב אזוי למטה דשעיר למאי אתא, די ווערטער ולפני הכפורת, פאר דעם האב איך נישט קיין לימוד. אלא מאי בלייבט די גמרא טאקע, דעם בלוט וואס איך שפריץ, שפריץ איך נישט אויפן מזבח אליינס, איך שפריץ עס פארדעם. פון ווי ווייס איך? איי ס'שטייט דאך די ווערטער על הכפורת? ניין איך וועל דיר זאגן, די תורה זאגט מיר ולפני הכפורת, ולפני איז מיר מגלה זאלסט וויסן אלעס וואס איך האב דיר פריער געזאגט ביים שעיר, און פון דארט לערן איך אויך ארויס ווי תוס' זאגט אויפן פר, זאלסטו וויסן, מ'דארף שפריצן, אבער ווען מ'שפריצט, מיינט עס נישט אויף דעם, נאר ס'מיינט פאר דעם. און ווער מיר דאס מגלה? דאס איז ולפני הכפורת. אזוי ווי לפני מיינט אייביג פאר דעם, אויב אזוי די על דא מיינט עס אויכעט פאר דעם און נישט אויף דעם. זאגט די גמרא יעצט תנו רבנן, והזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, איז געשטאנען דא ביים שעיר, אונז האבן דאך געזאגט ס'פעלט דא נאמבערס, ביים שעיר שטייט איין זאך, ביים פר שטייט איין זאך, אבער למעשה פונקטליך וויפיל מאל מ'דארף שפריצן ווייס איך נאכנישט. זאגט אזוי, תנו רבנן, והזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, למדנו כמה למעלה בשעיר אחת. ווייס איך יעצט, ביים שעיר ווען איך גיי שפריצן אויף ארויף, מאך איך איין מאל. פון ווי ווייס איך דאס? והזה אותו, די אותו איז איבעריג, זעה איך ביים שעיר אויף ארויף איז דא איינמאל איין שפריץ. למטה בשעיר איני יודע כמה, אבער אראפ ביים שעיר האב איך נישט קיין נאמבער, ס'שטייט נאר ולפני הכפורת. און אויף דעם זאגט ער אזוי, הריני דן. לאמיר דא אריינקלערן, לאמיר זען צו איך קען דא טרעפן א סעלושען, ביים שעיר אראפשפריצן וויפיל מאל דארף איך עס שפריצן? זאגט ער אזוי, נאמרו דמים למטה בפר, ביים פר זע איך דאך ווען איך דארף איך שפריצן בלוט, ונאמרו דמים למטה בשעיר, און ביים שעיר אויך דארף איך אויף אראפ שפריצן בלוט. מה למטה בפר שבע, אזוי ביים פר ווען איך שפריץ אויף אראפ דארף איך שפריצן זיבן מאל, אף למטה בשעיר שבע. זאגט ער די זעלבע זאך ביים שעיר אויכעט, אזוי ביים פר אויף אראפ האב איך זיבן, די זעלבע זאך איז ביים שעיר אויכעט אויף אראפ האב איך זיבן. אויף דעם זאגט מען ניין, או כלך לדרך זו, אפשר א צווייטע וועג דארף מען לערנען, נאמרו דמים למעלה בשעיר, ונאמרו דמים למטה בשעיר. בלייב ביים שעיר אליינס, די שעיר זאגט מיר די תורה שפריץ אויף אראפ, שפריץ אויף ארויף, ביים שעיר, מה למעלה בשעיר אחת, אזוי ביים שעיר ווען איך שפריץ ארויף שפריץ איך נאר איינס, אף למטה בשעיר אחת. אויב אזוי ווען איך שפריץ אויף אראפ שפריץ איך אויך נאר איינס. דאס הייסט דו האסט מיר געזאגט אז איך דעם אראפ ביים שעיר לערן איך עס פון אראפ ביים פר? אפשר ניין? דעם אראפ פונעם שעיר לערן איך פון ארויף ביים שעיר. און אויף דעם זאגט די גמרא יא, אבער לאמיר זעהן א מינוט, נראה למי דומה דנין מטה ממטה, ס'איז מער מסתבר צו לערנען די שפריצונג אויף אראפ פונעם שפריצונג אויף אראפ, ס'הייסט די שעיר זאל זיך לערנען די שפריצן אויף אראפ פונעם פר פון אראפ, ואין דנין מטה ממעלה. אבער ניין, נישט צו לערנען אינעם שעיר אליינס די שפריצונג אויף אראפ צו די שפריצונג אויף אראפ. און אויף דעם זאגט מען ניין, אדרבה, פארקערט, פארוואס זאל איך, פארוואס זאל איך גיין צום שעיר, די שעיר זאל לערנען פונעם פר, אדרבה, דנין גופו מגופו, בלייב ביים שעיר אליין, פארוואס זאלסטו גיין לערנען די שעיר פונעם פר, בלייב ביים שעיר אליינס, ואין דנין גופו מעלמא. לערנען פונעם שעיר פונעם שעיר און נישט פון א צווייטן. און פאר דעם זאגט די גמרא ווי דו עסט עס נאר דרייען, אדער קען איך לערנען דעם דם שעיר אויף אראפ פונעם פר אויף אראפ, אדער קען איך עס לערנען פונעם דם שעיר אויף אראפ פונעם שעיר אויף ארויף, ווייל איך וויל בלייבן ביים שעיר אליינס. איז וויבאלד איך האב נישט קיין קלארן וועג, זאגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר דיר ברענגען א פרישן לימוד, תלמוד לומר, ועשו את דמו כאשר עשו לדם הפר, שאין תלמוד לומר כאשר עשו, די גאנצע שורה ועשו את דמו כאשר עשו לדם הפר, דאס דארף איך נישט האבן, ווייל צו זאגן אז איך מוז גיין שפריצן אזוי ווי ביים פר מוז איך גיין שפריצן בלוט, ביים שעיר דארף איך אויך שפריצן בלוט, דאס דארף איך נישט האבן, ווייל די תורה זאגט מיר זייער קלאר והזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, איז צו זאגן די תורה וויל דיך נאר אויסלערנען מען דארף שפריצן בלוט, אזוי ווי ביים פר האט מען געדארפט שפריצן בלוט דא דארף מען אויך שפריצן בלוט, דאס קען נישט זיין די לימוד. אלא מאי מה תלמוד לומר כאשר עשו, פארוואס יא זאגט מיר די תורה לערן פונעם שעיר עפעס פונעם פר, נאר וואס שהי' שיהי' כל עשיותיו שוות, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, די שעיר האט די זעלבע דין ווי די פר, כשם שלמטה בפר שבע, אזוי ווען איך שפריץ אויף אראפ ביים פר האב איך זיבן, כך למטה בשעיר שבע אזוי אויך אויף אראפ ביים שעיר האב איך אויכעט זיבן. למדנו זאגט די גמרא פיין, כמה למטה בפר ובשעיר שבע, ווייס איך יעצט, סיי ביים שעיר, סיי ביים פר ווען איך שפריץ אויף אראפ שפריץ איך אויף זיבן מאל, למעלה בפר איני יודע כמה, אבער ווען איך שפריץ ארויף ביים פר, דארטן פעלט מיר דאך נאך א נאמבער, וויפיל מאל דארף איך גיין שפריצן דארטן? זאגט די גמרא איבער די זעלבע זאך, והריני דן, לאמיר גיין אויסארבעטן, נאמרו דמים למעלה בשעיר ונאמרו דמים למעלה בפר, סיי ביים שעיר סיי ביים פר איז דא א מצוה מ'זאל גיין שפריצן אויף ארויף, מה למעלה בשעיר, אזוי ביים שעיר אחת איז דא איינס, אף למעלה בפר אחת, זאל איך זאגן די זעלבע זאך ביים פר ווען איך שפריץ אויף ארויף זאל זיין איינס. או כלך, לדרך זו אדער ניין, אפשר לערן איך א צווייטן וועג, נאמרו דמים למטה בפר ונאמרו דמים למעלה בפר, אינעם פר האב איך דאך ארויף און אראפ, מה למטה בפר שבע אף למעלה בפר שבע. ווער זאגט דו דארפסט גיין צו א צווייטן, בלייב ביים פר אליינס, אזוי ווי ביי אראפ ביים פר האב איך זיבן, אויב אזוי ארויף האב איך אויך זיבן. אויף דעם זאגט מען אקעי, האסט צוויי צדדים נראה למי דומה, דנין מעלה ממעלה ואין דנין מעלה ממטה, ס'איז מער מסתבר צו לערנען דעם פר וואס איז אויף ארויף פונעם שעיר וואס איז ארויף, ווי לערנען די פר אויף ארויף פונעם פר וואס איז אראפ. אויף דעם זאגט מען ניין, אדרבה דנין גופו מגופו, פארוואס זאלסטו גיין לערנען דעם פר פונעם שעיר, ענדערש לערן אלעס פונעם פר אליינס. ואין דנין גופו מעלמא לערן נישט פון א צווייטן פלאץ. איז אלא מאי, ווי איך דריי עס ווייטער האב איך נישט קיין קלארע מהלך, פון דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר ועשו את דמו כאשר עשו, פארקערט, די זעלבע זאך, איך האב איבעריג די ווערטער אין דעם פריערדיגן פסוק, ביים שעיר, שטייט דארטן ועשו את דמו כאשר עשו לדם הפר, שאין תלמוד לומר כאשר עשו, לכאורה די ווערטער, צו זאגן אז איך לערן אלעס פונעם שעיר להשם, און פאר דעם קען איך דא אלעס לערנען פונעם פר אליינס, אויב אזוי האב איך דאך איבעריג די גאנצע פסוק דארטן, ומה תלמוד לומר כאשר עשו, למעשה פארוואס זאגט מיר די תורה יא די שורה? נאר וויל די תורה דיר אויסלערנען שיהו כל עשיותיו שוות, אז די שעיר מיטן פר, די פר מיטן שעיר זאל האבן די זעלבע זאך, כשם שלמטה בפר שבע כך למטה בשעיר שבע. אזוי ווי ביים פר האב איך ווען איך שפריץ אויף אראפ האב איך זיבן, האב איך די זעלבע זאך ביים שעיר אויף אראפ האב איך זיבן, כשם שלמעלה בשעיר אחת, אזוי ביים שעיר ווען איך שפריץ אויף ארויף האב איך איינס, כך למעלה בפר אחת, אזוי אויך ווען איך שפריץ ארויף ביים פר האב איך איינס, דאס הייסט וויבאלד די תורה זאגט מיר די צוויי זענען קאנעקטעד, און אזוי ווי איך פארשטיי איך מוז צושטעלן דעם דם שעיר צום דם פר, מוז איך טון די זעלבע זאך, איך שטעל צו דעם פר צום שעיר, און איך זאג אזוי ווי דארטן ביים שעיר האב איך ארויף איינס האב איך ביים פר איינס, און אזוי ווי ביים פר האב איך זיבן אויף אראפ, האב איך אויך ביים שעיר האב איך זיבן אויף אראפ. אויף דעם ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא געשטאנען אין די משנה, ווען ער האט געציילט האט ער געזאגט אזוי אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, ער שטייט אינעווייניג אין קדשי קדשים, ער שפריצט פונעם בלוט דארטן, און ער זאגט און ער ציילט, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט די וועג וואס ער ציילט, שטייט אינעווייניג אין קדשי קדשים, און ער ציילט, אחת, איינס אויף ארויף, אחת ואחת, איינס אויף ארויף איז געווען, יעצט מאכט ער ערשט אויף אראפ, אחת ושתיים, אחת באציט זיך אייביג דערמאנט דער וואס האט געמאכט אויף ארויף, און יעצט קומט די צווייטע אויף אראפ, אחת ושלש, ער דערמאנט, נישט ער שפריצט איבער, ער דערמאנט דעם פריערדיגן איינס וואס ער האט געשפריצט אויף ארויף, און יעצט שלש יעצט מאך איך דעם דריטן, אחת וארבע, איך דערמאן די וואס איך האב געמאכט אויף ארויף, יעצט מאך איך די פערדע אויף אראפ. אזוי האלט ר' מאיר. רבי יהודה זאגט ניין. די וועג וואס ער ציילט איז אביסל אנדערש. אחת, אחת ואחת, שתיים ואחת, דאס איז די צווייטע אויף אראפ, ואחת און איך דערמאן שפעטער די וואס איך האב געמאכט פריער, שלש ואחת, דאס איז מיין דריטע אויף אראפ וואס איך מאך טאקע, ואחת, אבער דאס איז נאך אויך פלאס די איינס וואס איך האב שוין פריער געמאכט, ארבע ואחת, דאס איז מיין פערדע אויף אראפ, און אחת איז איך דערמאן די איינע וואס איך האב פריער געמאכט אויף ארויף, חמש ואחת, איך האב געמאכט יעצט מיין פיפטע אויף אראפ, ואחת און איך דערמאן די איינס וואס איך האב פריער געמאכט אויף ארויף, שש ואחת, שבע ואחת. דאס הייסט די וועג וואס מען ציילט איז געווען אביסל אנדערש, און אויף דעם זאגט די גמרא ולא פליגי, רבי יהודה מיט רבי מאיר זיי קריגן זיך נישט, מר כי אתריה און מר כי אתריה. דאס מיינט יעדע פלאץ האט מען געציילט אביסל אנדערש. ר' מאיר זאגט, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש. דערמאנט ערשט אייביג די אחת וואס איך האב שוין פריער געמאכט, און שפעטער צייל איך ווייטער ווי האלט איך יעצט מיט מיין קאונט אויפן אראפשפריצן. פארוואס? ווי רש"י איז מסביר, אז אין די פלאץ פון ר' מאיר ווען מען געציילט האט מען געציילט עשרים ואחת, עשרים ושתיים, עשרים ושלש, עשרים וארבע, דאס הייסט די עשרים וואס טוישט זיך ווייניגער, די עשרים די כלל, ער קומט ערשט, און שפעטער לייג איך צו דעם פרט, ואחת, עשרים, די כלל, ושתיים, עשרים די כלל, ושלש, לייג איך צו דעם פרט, דאס הייסט די כלל די פיקסד וואן, די וואס בלייבט זאג איך ערשט, און שפעטער די וואס טוישט זיך א גאנצע צייט. פאר דעם איז אויך ווען איך צייל דא, זאג איך אזוי, אחת ואחת, אחת ושתיים, די כלל, די אחת, די בלייבט, און איך לייג נאר צו איינס א גאנצע צייט נאכדעם נאכאמאל. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן מר כי אתריה, רבי יהודה געהאלטן אין זיין פלאץ האט מען געציילט, אחת ועשרים, שתיים ועשרים, שלש ועשרים, דאס הייסט ווען מען האט געציילט האט מען ערשט געזאגט דעם פרט, און שפעטער האט מען געזאגט דעם כלל, איז דאס האט זיך געטוישט א גאנצע צייט, איז פאר דעם אויך ווען איך גיי דא שפריצן, זאג איך ערשט דעם פרט, דאס איז מיין ערשטע שפריץ, מיין צווייטע, מיין דריטע, מיין פערדע, און איך דערמאן דעם כלל, פריער האב איך שוין געמאכט איינס. און אויף דעם זאגט די גמרא אבער דכולי עלמא מיהת הזאה ראשונה צריכא. יעדער איינער געהאלטן אז מען דארף אייביג נאכאמאל דערמאנען די ערשטע שפריץ וואס איך האב שוין געמאכט אויף ארויף, און אויף דעם פרעגט די גמרא, מנין, עם כל אחת ואחת, מנין, עם כל אחת ואחת, מאי טעמא, דאס וואס איך צייל איבער און איך זאג נאכאמאל דעם אלטן וואס איך האב שוין איינמאל געמאכט אויף ארויף, אז איך חזר עס איבער נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, פארוואס מאך איך דאס? מאי טעמא? רבי אלעזר אמר שלא יטעה בהזאתו. בהזאות. איך וויל אים פשוט געבן אביסל מער צייט. ווען דער כהן גייט דא שפריצן זיין בלוט, און ער זאגט אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש, געבט עס אים מער צייט צו האלטן חשבון וואו ער האלט יעצט בשעת אין זיינע ריכטיגע שפריצונגען. שלעפ איך אויס, וויאזוי שלעפ איך עס ארויס אביסל, אנשטאט זאל ער זאגן אחת, שתיים, שלש, וואס דאס גייט שנעל און קען זיך שנעל אויסמישן, לייגט ער צו אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת, אה, ושלש, אחת, און אזוי קען ער טראכטן וארבע, אזוי האט ער מער צייט, און אזוי מאך איך זיכער אז ער זאל נישט מאכן קיין טעות דא. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט ניין, אמר קרא ס'איז א פסוק, ולפני הכפורת יזה, די תורה זאגט אונז ולפני הכפורת יזה, פרעגט ער, זאגט ער שאין תלמוד לומר יזה, פארוואס דארף די תורה מיר צולייגן דעם ווארט יזה, ולפני הכפורת יזה, וואלט קען פשוט זאגן ולפני הכפורת, און ווייטער גיין, וואס דארף ער צולייגן דעם ווארט יזה? נאר וואס זאגט ער אזוי, תלמוד לומר, מה תלמוד לומר יזה, פארוואס זאגט מיר די תורה יזה? אלא, נאר וואס לימד על אזהרה ראשונה שצריכה מנין עם כל אחת ואחת, נאר וואס, זאגט ער, די תורה לייגט מיר צו ולפני הכפורת יזה שבע פעמים, זאלסטו וויסן, די יזה דארפסט נישט האבן דא, אבער איך וויל דיר יא עפעס אויסלערנען, אז ווען דו גייסט דא מאכן דעם שפריצונג אויף אראפ, ולפני הכפורת, יזה גיי שפריצן אין דיין קאפ, חזר איבער די שפריצונג וואס דו האסט שוין פריער געמאכט שבע פעמים זיבן מאל. דאס הייסט, זאגט מיר, זאגט ער מיר, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט סתם עפעס א זאך, זאלסט קענען געדענקען ווי דו האלטסט דא. ניין, זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן, איך מוז דאס מאכן, ווייל די תורה זאגט מיר לפני הכפורת יזה, צייל מיט, וואס זאלסטו מיטציילן אין דיין קאפ? אוודאי קענסטו נישט גיין נאכאמאל שפריצן און נאכאמאל שפריצן דערויף, ווייל דאס דארפסטו מאכן נאר איין מאל. נאר אין דיין קאפ, יזה, זאלסטו עס מיטציילן, און מיט דעם וועסטו עס יעדעס מאל דערמאנען. פרעגט די גמרא מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן זיי? זאגט די גמרא איכא בינייהו דלא מני ולא טעי. וואס איז טאמער ער האט געציילט דאס אויף ארויף האט ער נישט געטון, אבער נישט געמאכט קיין טעות. לפי רבי אלעזר די גאנצע זאך איזפשוט ער זאל זיך דערמאנען ווי ער האלט, ס'איז פשוט א reminder זאל אים געבן מער צייט, אז דו האסט נישט געמאכט קיין טעות אלעס איז אויסגעקומען פיין ביים סוף, איז פיין, ביסטו יוצא. און מוז זיך נישט צוקומען דערצו. מה שאין כן לפי רבי יוחנן, וואס ער זאגט איך לערן עס ארויס פון א פסוק, פשט ס'איז א חיוב איך מוז דאס מאכן, אויב האב איך עס נישט געמאכט, אויב אזוי טויגט נישט די גאנצע מעשה. און פאר דעם איז דאס א מחלוקת, איז דאס פשוט א תקנת דרבנן, וואס העלפט מיך איך זאל האלטן count, אבער אויב האב איך געהאלטן count איז אלעס okay, און אויב אזוי בין איך בסדר. אדער ניין, די תורה פארלאנגט דאס, יזה, צייל דאס איבער, און האסט נישט איבערגעציילט ביסט נישט יוצא. און דאס איז דער חילוק דא צווישן די צוויי שיטות.